Estamos con Lucas, que es un profesional en el tema de audios y que le da mucho sonido a todos los vehículos. Contanos un poquito cómo es armar un audio, digamos, con mucha potencia para cualquier rodado. Bueno, lo principal primero es tener bien en claro qué es el sonido que se busca, que ahora hay mucha tendencia a que sea el sonido para afuera, ¿sí? Mucha gente que le gusta pararse, abrir las puertas y que la gente alrededor escuche. Y también el otro tema es si quieren una buena calidad de sonido para el interior. Esos son los dos primeros pasos, establecer qué tipo de audio es el que se quiere buscar en el vehículo. Bien, no es lo mismo. Nosotros por ahí creemos que ponemos un sonido y que va a servir para las dos cosas, pero no. No es lo mismo, no es lo mismo porque son dos tipos de sonido diferentes y se buscan distintos resultados. Por ende, el equipamiento que se utiliza es totalmente diferente. Bien, ¿y qué equipo es el que necesitas? El equipo básico es tener una buena unidad principal, que es el estéreo, que el original de fábrica muchas veces viene muy limitado, ¿sí? Ahora en el comercio actual hay mucha mercadería que tiene muy buen resultado a bajo precio, ¿sí? La idea siempre es tratar de darle buena calidad de sonido, tratando de acomodarnos al presupuesto también que cada uno tenga. Bien, y esto se puede poner en cualquier vehículo, o sea, no importa ni la marca ni el año del vehículo. El tema del equipamiento de audio está estandarizado, o sea que puede servir para cualquier tipo de vehículo, para cualquier marca, para cualquier año. Eso no nos frena a la hora de modificar o colocar un equipo de música. Siempre hay que cuidar el detalle, el que no se rompa nada, el que quede, que no haga ruido, que si se desarmó se vuelva a armar como estaba. Entonces, bueno, todo eso va sumando, ¿sí? Y eso nos ha dado estar un poquito más en el detalle. Me encantó, es súper personalizado. Yo ya te voy a contratar para también, quiero que mi auto me despeine cada vez que suba con el sonido. Muchas gracias por ser parte de Factor San Juan. Muchísimas gracias a ustedes.